Może teraz przyszedł czas na pytania. Jeżeli takie są, to proszę sygnalizować chęć zadania pytania. Prosimy o przedstawienie się i określenie, do kogo to pytanie jest skierowane. Ja chciałem zapytać się, czy Państwo mogą deklarować, czyli wtedy, gdy powiadacie, że poseł ma być pracownikiem obywatela, że obywatel jest szefem posła, to wiem, że macie na myśli kraj jako firmę, w tym wypadku źle zarządzaną, wymagającą naprawy, ogłoszenia nowego konkursu na stanowiska naczelne, czyli zarazem wprowadzania nowego regulaminu, jeżeli chodzi o ten sposób wyłaniania zarządu firmy, czyli to właśnie dlatego chodzi o nowy kontrakt społeczny. To jest pytanie do Was. Czy to jest jakby kwintesencja tego postulatu JOW przełożona na język potoczny? Bardzo dobrze Pan to określił. Jest to bardzo dobra analogia. Obywatel jest szefem posła. Wybory w JOW to nie są wybory polegające na wybieraniu sobie jakichś poglądów czy jakichś ideologii. To są wybory pracowników do pracy. I ta analogia z firmą jest bardzo dobra. Firma funkcjonuje bardzo źle. Giną pieniądze. Akcjonariusze, rozumiem, że obywatele to są akcjonariusze w tej firmie, zastanawiają się, co się dzieje, kto za co odpowiada, nie wiadomo kto za co odpowiada, nie wiadomo gdzie te pieniądze są, zysków żadnych nie ma, są same straty i dlatego trzeba coś zmienić. Potrzebny jest nowy kontrakt o pracę. Tak, jest to bardzo dobra analogia. Tak, to jest bardzo dobra analogia, ona ma pewne granice, bo zmienia się nie tylko relacja między politykiem a obywatelem, ale zmienia się przede wszystkim funkcjonowanie wewnętrzne partii. I ten punkt widzenia też trzeba brać pod uwagę, że wtedy mamy koniec zjawiska, o którym się mówi, że poseł jest semaforem, prawda? Poseł podnosi rękę wtedy, kiedy kierownictwo partii od niego tego wymaga. I w ten sposób się tworzy co najmniej dwie płaszczyzny dialogu. Jedna płaszczyzna dialogu to jest płaszczyzna dialogu między obywatelem i politykiem, druga płaszczyzna dialogu to jest płaszczyzna dialogu między politykami i kierownictwem partii. I te dwie płaszczyzny dialogu tworzą życie polityczne razem wzięte, prawda? Tego na żadnym poziomie nie ma, bo nie ma dialogu polityków ze społeczeństwem i nie ma dialogu przywódców partii z szeregowymi członkami, szeregowymi politykami, posłami, którzy po prostu są wykonawcami woli kierownictwa i tyle. Jeszcze jedno pytanie, czyli do pana profesora Kamińskiego, czyli czy dobrze rozumiem, czy chodzi o to wobec tego, że wedle diagnozy naukowej, rozmaitych analiz naukowych oraz w odczuciach większości obywateli, współcześnie funkcjonujące w Polsce partie są z natury strukturalnie autorytarne i że wobec tego ten projekt zwany JOW-em, ułagomiany wyrażeniem idziemy po nowy kontrakt społeczny, dotyczy tego, żeby w Polsce były partie demokratyczne, jeżeli chodzi o ich sposób funkcjonowania, w istocie będące w formacie jednookręgowych mandatów, jednomandatowych wyborczych, zrzeszeniami silnych liderów. Tak? Czy sądzicie panowie wobec tego, że potrzebne jest jakieś nowe słownictwo, nowy język, aby poszerzyć sens słowa partia? Bo ono jest bardzo mylne, dezorientujące. Pojawiają się argumenty ze strony waszych krytyków, że po wyborach wedle tejże nowej ordynacji wyborczej scena będzie zabetonowana, że będzie PiS i PO, tyle że będzie tego więcej, to samo tylko że więcej. Czy tak jest w istocie, czy też tak jak podpowiada mi intuicja, że to co będzie się nazywało ewentualnie PiS-em
i ewentualnie Platformą Obywatelską po tych nowych wyborach, to będą w istocie zupełnie inne, nowe byty polityczne. W istocie zrzeszenia silnych liderów wyjących, którzy jeśli chcą, to takie nazwy przyjmą. Dziękuję. Mam wrażenie, że właśnie teraz scena polityczna jest zablokowana. Większość przywódców politycznych na tej scenie polskiej to są ludzie, którzy byli w kierownictwie partii albo przynajmniej pełnili ważne stanowiska w życiu politycznym przed 25 laty. Zatem to nie wprowadzenie JOW zabetonuje scenę polityczną, ona jest obecnie zabetonowana. Natomiast wprowadzenie JOW oznaczałoby konkurencję w ramach partii politycznych. To znaczy niezależnie od tego, że niewątpliwie liczba partii politycznych zostałaby zredukowana, to demokratyzacja wewnętrzna w partiach politycznych spowodowałaby konkurencję i wymianę pokoleń w polskiej polityce. To, czego w tej chwili nie możemy zaobserwować, bo cóż z tego, że prezydent Komorowski stanie w otoczeniu młodych ludzi, kiedy ci młodzi ludzie nie mają żadnego wpływu na to. Poza tym, nawet jeżeli się wprowadzi trochę młodych ludzi do rządu, to w jaki sposób to wpłynie na funkcjonowanie tego rządu? To są po prostu zupełnie różne rzeczy, prawda? Scena polityczna obecnie jest zacementowana. Natomiast wprowadzenie JOW otworzy tę scenę, odblokuje tę scenę i prowadzi nową krew. Tak się wszędzie dzieje, prawda? Dziękuję panie profesorze. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Indywidualnie. Dobrze. Dziękuję w takim razie państwu i zapraszam do udziału w referendum.